Musi masipala wapo wa Modimolle Mookgopong u kha ḓi vha vho fhahewa, ndi vhadzulapo vhone vha khou tambula. Zwa u sa vha hone ha tshumelo tshitshavhani u tou zwi vhona u kha ḓi vha kule. Mookgopong ho ḓala thaidzo dza nḓisedzo ya tshumelo. U sa vha hone ha dzibada, maḓi na dzinnḓu ndi zwiṅwe zwa khaedu khulwane. Musi tshivhalo tsha vhaswa tshi khou hula, zwa u sika mishumo ndi zwa ndeme. Fhedzi u sa tandwa ḽi no fukwa nga mahoro zwo no vha tshikhukhuliso. Ditiragalo tša mmasepala wa rena na o diagalang ka ona? Ee, re tsebe gore le ba kae, ke DA or ke EFF or ke ANC, ga re tsebe selo. Ee, mara re no vouta and-e re llela re voutele ngwana mokgatlo one ola wa rena o re o re ntšhitšeng ka ra dihele, mara re no bona ntše re vouta, ga re tsebe gore voutelang. Ni ni sathu vouta thi vha ita ungari vha vha ḓisa mvelelo. Ro no vouta a vha tshena ndavha u fana na ko section 5 hangei vha vha tshi khou dzhia ma ma dustbin mara ro no vouta fhedzi a vha tsha ḓa ebile a vha na ndavha na riṋe. Rena re rile setšhaba le šetše rena re kgoboketše re ditaba goreng re hlakane poleke e tee, rena re kgethele di-candidate tša rena tše rena re di nyakang, e seng tše tše ba re tlišitšang tšona. Ka tše ba re tlišitšang tšona ga one tokelo tše di re tlišitšang tšona. Re sokola ka metsi, di-toilet di ka ntlong, re robala o sena metsi, re o hlapa ka eng ka mo re tsoga ka masa re ya meberekong, ga one tokelo e re e kry-ang. O ka re o lebela di-storage ka moka di thuntše ka moka poleke ka moka. Modimolle Mookgopong wo fhasi ha mutingati wa mahoro lwa miṅwaha miṱanu. Ḽihoro ḽa ANC ḽo kundelwa u u thuba murahu. Hu khou lavhelelwa uri hu ḓo vha na dzulo ḽa u ṋanga tshipikara nga Musumbuluwo. Lutendo Bobodi, SABC News, Mookgopong.